Mháille dhearraí is mis sin mar ní Mháille agus inniu tá mechan an scéal álainn seo a léamhghaoibh. Síscéal ó Ghailge. Bhí dráid agus dráir ar a bhenim seán agus gráine ina gcónaí in aice na farige. Lena mama agus lena néide. Inniu breth lá bháma ar sa gráine. An bhfuil cédain gáil agus bruntainna sa cheannachte. Cheap déide gur smaoine iontacha bhí an. Céint fáin nach geanaíonn sib fáine chládaide. Náideanna í Mháille agus ná stadaigí le mílseán na cheannacht. Bei mílseán ein ag an ggóisiid nar a hagann sib a bhhaile. Heine achtraí le seán agus gráine. Chur siad a rán isteach an mála drama ar eagla amach ocras orb. Dí me siad lob an sin. Síos lob go dtíon póirse cuoch. Bainú get estab, nar a chanig siad fearr le chláimh mór. Tugadh gír dom rint go na ráin deas sin ar san fearr. An sin lici me ghaoibh go le ré. Thug seán agus gráine rint go na rán dó. Hid broscar a ráin ar a talla. Lean seán agus gráine ar raon sin. Stad siad ag droichead na mrudain. Bhí ben ar a clóca ora i seasa in aicelob. Bhí sí feire ar na brudain ag léim suas an áin. Tugadh í rins go na ráin sin go na héisc a dúirt in bhean. Cheap seán agus gráine gur smaoine iontach a bhí an. Heine sé go mórlob na brudaine ag cáil ag léim. Beágann brostúlín ar sa gráine. Sé, níl muid ag ar a bheith dearnach go bhréil a bháma a dúirt seán. Siúil siad go dtíon aiche mhór. Chanig siad dealamh gan bhád. Bhí iontas orban sin fearre eiceáil a bhí ag iascaireacht. An féidir lem rint go na ráine tá agaí a thuirt go na héin a bhéic sé. Ní ra mór an na ráin fáca Jacob, a thug seán agus gráine rint chá. An sin, thug siad cúlacha ag chathe go dtí na héin. Deide seo seán agus gráine an maraga. Bhí go leor rudaí éagsúla ar díal. Bhreanna siad ar na stainaí go léir. Dí siad leis an geol. An sin, cheanna siad an fáine iontach go bhama. Bhí an áthas ar na páistí gur an fáine chláda Jacob. Thasa siad a siúla bhhaile. Ach an sin, hiag siad gur siad cáilte. Bhí siad na seasa tímóga siúpa mílseán. Cheap na páistí gur an siúpa dinta as mílseán agus seaclaid agus a ráin sintir. Descail an doras. Tág ag isteach a dúirt a go. Bei rint go a bhílseán lasta agaí. Rún sí an doras agus chuir sí fí glasa. Ha, tá sé bámanis. Tá an fáine chladaí sin bhuim tarama. Ní hiúr an muid, a bhéag seán agus gráine. Is bruntanas chár máma tá an. Ní féidir leit é bheithéad. Bhí an tiascare a gáil thar bráid. Chola sé an tarn go léir. Cé tá bécíle siúpa na cailí dúirt sé leis sin. Na páistí deasa thug an trán dumsa atá an. Chlo sé a chara benna chlóca. Tá na páistí deasa sin thug an trán dom gofa siúpa na cailí, tar agus cuidilim ar de thuirt sláán. Chlo siise ar an chláimh. Deile lob gáil isteach agus na páistí a thuirt sláán. Tháinig seán agus gráine amach. Bhí fáine bhámaí sábhailte i Mháille gráine. Chá siad buchas le na gáirde nó. Bearinn brostú bhhailinn is le fáine bháma ar sa gráine. Níl muid a gur an chóisiad a chaile. Ach níl le bealach a bhhaile ar ólasain. Dúirt seán. Spáin a gáirde nua an brúscar a ráin dóibh. Dhéanag í an brúscar a ráin agus tóca sé bhhaile sib. Glac seán agus gráine buchas lob. An sin lean siad a brúscar a ráin an bealach ar fad a bhhaile. Bhí an áthas ar bháma agus ar dhéide iad eiceáil. Chuir mama an fáine chladaí nua ar a méir. An sin chur déide im a rint a ráin dóibh sa chiistin cheolaí.